family yakwayinana, family yakwabhebhe, mandibulise egameni lenkosi Yesu. Sibulise osingaye abachati Mr. and Mrs. Inana. Let me also honor umpostile Moses. Panze kunibhida xa ndinyuka pha ezitepsini. Ndithi uyaziqhubela ngokwakhe umsebenzi wakhe nge-voice. Isiyafana neyakhe. I was so confused. Bakwenzeka ntoni lapha ngaphezulu. Uyaziqhubela ngokwakhe na umshado wakhe. Thank you so much. Bathandekayo, I want to apply wisdom because ndivile ukuba kune limit apha yexesha. I'm going to read a confusing text and we will come out singekho confused. Yes, because kusemtshatweni apha umpostile uaddressa indaba yesibabalo zikamoya ingcwele. Uthetha nge-confusion evame ukwenzeka kumabandla eKorinte apho omnye bevele prophet, omnye uthetha ilwimi, omnye uyacula, omnye uyashumayela ngexesha elinye. Now kune statement ke asithethayo endifuna ukuba sibayale ngaso abantu batshati kunye nomntu wonke otshatileyo apha. Ncwadi yabaseKorinte chapter 14 verse 11. Ukuba ngoko andithanga ndiyazi intsingiselo yentetho, ndoba ngumbhabhari othethayo, nothethayo ngoba ngumbhabhari kum. If then I do not grasp the meaning of what someone is saying, I am a foreigner to the speaker, and the speaker is a foreigner to me. Mawasanele namazwi ngoKristu Nkosi yethu, amen. Kafutshane nje bathandekayo, sentshiwo ndingunakuphi fani gama kusibulele, nditshatile bathandekayo. Umpostile wami nam ndafumana umuntu ongumama engusisi omhle, usemhle nangoku. Kule veksayo nge-12 kaMeyi, kule veksayo sabe sigqiba i-14 years. Shatile sibancinci kakhulu. One of the things endifuna ukuyibethelela that we have learned the 14 years, there's a big gap between a wedding and a marriage. Very big gap. Umtshato is a glamorous event. The wedding, jwale abantu, celebration, it's all smiles. But life of marriage begins now. So uyohluka ke i-wedding, the marriage. The wedding, it's something that you can easily organize and prepare with the help of others. But nansi i-recipe yokwenza umtshato ube success, it is also a recipe for umtshato ube failure. Umpostile uPawulos apha uthi ukuba mna nomntu siyathetha, ndithule uyathetha, ndiyathetha umamele, kodwa kuba simisisha intsingiselo, I become a foreigner to the person and the person becomes a foreigner to me. I've learned here that bayakwazi abantu ukuhlala iminyaka endlini bezi-foreigners to one another. I have seen abantu who hold hands at the shopping mall bezi-foreigners endlini. I have seen abantu xa bepost content, you can clearly assume that aba bantu aba, they are the best of parties, kodwa endlini basi-foreigners to one another. One of the things edenza babezi-foreigners, xa umuntu e-communicate, ethetha nomuntu, u-expressa i-views, u-expressa i-emotions, ubeka i-ideas. Now xa abantu ababili be-communicate, omameleyo must give the other one time so that lo othethayo akwazi ukuzi-expressa i-feelings zakhe. Because ixesha elininzi siye si-analyze amagama,
singa-analyze i-feeling behind the words. So it's important that xa singabantu abatshatileyo masimve umuntu e-communicate nange-silence, because even silence is communication. Uyacommunicate umuntu ngokuthula, and funeka udiscoverishe uba uthuliswe yintoni, because lokuthula kwakhe kunento oyithethayo. And uba sixhomekeke nje kumazwi odwa, we might miss each other. Loo nto ke ithi singabatshati ababini funeka senze ixesha. In this day and age you're busy, in this day and age social media, in this day and age apho abantu bawugqiba umtshato wabo apha, benzomisa nje into enye. This thing is destroying marriages, because abantu bagqithiselana amazwi, they don't communicate and find each other heart to heart. May your marriage develop a heart to heart, where omnye xa ebuya endlini nibe namaxesha okuhlala phansi. How was your day? Lena into ayimzalisekisi kakuhle how was your day, because it's more instructive indaba yefowuni. Ayisinika la intimacy, la communication yokuba umuntu umve heart to heart. So abantu abaninzi they have missed each other ngenhliziyo, umuntu angamva umuntu into azama ukuyicommunicate. As any communication, it's important that umuntu angabikho selfish. Umtshato uyafa xa umuntu efuna izinto eziphiza yena yedwa, because lo muntu communicator, the more a communicator, until afike ipoint yoba akandiva lo muntu ufuna lento ayifunayo, you can end up finding yourself utshate nesidumo. Lo muntu ufile emtshatweni uphelela ukufulfilla i-needs zomnye, but ezakhe needs azikho fulfilled. So it's important that quick communication siqiniseke ukuba sifulfilla i-needs zomnye komnye, otherwise singakwazi ukuhlala endlini enye and become strangers. Utata ke kusenzele lula xa ebenilise pha emtshatisa. I kept on subtracting from some of the things I wanted to share. Something powerful utata ithethileyo. Ayikho imodel yomtshato wakwaDinana ekhoyo apha ngaphandle. Fumana nani nina, fumana nani i-love language yenu. Ukuba uzawujonga indlela umama unakuphi ayiyo utata unakuphi, usenombhudu nye kwakho. Uzawujonga indlela utata unakuphi ayiyo unkosikazi wakhe, ungambhudu unkosikazi wakho. Uzenze zonke izinto sibone utata unakuphi kanti ummisishile completely. Awukhange umfumane i-love language yakhe. So apha emtshatweni ke kukho i-communication ekuthiwa i-love language. Uthanda ntoni? Into romantic kumpostile might not be romantic to you. Into romantic kumama might not be romantic to you. Ungazithenga zonke flowers abe umuntu efuna i-EFT. That's the love language. EFT. Ungazenza zonke izinto umuntu kodwa aqhubekeke eba strange. Sicela unyathela kwezinto ezintathu uhlale phansi. Ndicinga uba apha sizele ukuthetha ngomtshato. Kule 14 years, by the grace of God, one of the things that I've grown to learn is that umtshato requires an effort. Umtshato requires an effort. Umtshato ufuna abantu abawilling ukusebenza. Ku-easy xa udila nabantu ababili who want to make this thing work.
Kubuhlungu ke ukufuna into isebenze uhamba nomuntu ongenamdla wokuyenza isebenze. It's important that the two of you work on each other. As besilapha sithandaza, I just felt in my spirit that umsebenzi uqhubekile. uThixo is affirming the work. Kodwa kubekho just a small word of wisdom that may you be healed from previous wounds. May you be healed from previous wounds, so that ungampanisheli amanxeba angenziwanga nguye, nawe ungampanisheli amanxeba angenziwanga nguye. May you be healed from previous wounds, and may you be delivered from every soul tie. Ungadimandi kuye into angeyiyo, udimande kuye into angeyiyo. That's just on the spiritual aspect yalo mtshato. Man touch a little bit on the aspect of ministry, because nichata nibe ministry. One of the things that the two of you need to master is how you manage umtshato wenu compared to how you manage ministry. There seems to be a confusion, especially kubantu abakubizo, ngokudifferentiate between being a husband and an apostle, between being a wife and an apostle's wife. My prayer is that uThixo akuncede ube ngumpostile ebandleni, ube nguhusband endlini. Baninzi abapostile, akavumanga mpostile, uvume umyeni. My prayer for you, based on how we met, if I had time, I was going to share that lo sisi ndadibana naye ehlika ebhasini, ndibona nje i-ride ndiqhuba iUber, ndibone lo mntu osezibhasini obheke eKruifontein. That's how we met. Akhwele ke emotweni, she was coming from Graafrenet, broken, going through a lot, but she was coming from hosting a revival and njalo. And so that's how our journey began. I'm introduced again uNkosikazi. That's why I was going to be emotional, because we met her at a very crucial time. But my advice to you, you are called. You've got a ministry. Omama abaninzi abakwi ministry, they tend to become men over their husbands. Ufune umfazi, ungabi man of God. Don't be a man of God. The authority onayo xa ume pulpitini, exercising it over spirits and ministry. Don't exercise that authority over your husband. This man looked for a wife, not another man of God. Ndicela umnike indawo yakhe yokuba nguyeni lenhloko yakho. No matter how graced you can be, no matter how anointed you can be. One of the things that disqualified Vashti from the throne was failure yakhe yokudifferentiate that endlini, this man is my husband. As a palace, this man is a king who sits on the throne. Lo myeni nokungammutsela kuthini endlini, but xa emme phambi kwabantu, that is not your husband. That is a man of God who needs to speak with authority. Inhloko yakho, leader yakho, uthatha kuye zonke izinto, usubmita kuye. As of today, I'm no longer your father. Nobody even bangako. That man now usubmita phansi kwenhloko yakhe. Vashti wathi ethunywa ngumyeni wakhe,
ucinga usengumyeni kanti akusathethi myeni uthetha ikhini ehlelektronic. Imitshato yabantu abakhokhela iministry ibhutheke apha. Failure to manage umtshato endlini. Bafune abantu ukucinga ba kusemtshatweni ecaweni. Ningayenzi lo mistake. Number 2, ningayithathi i-church boardroom nifake bedroom. Zeniyohlula ikamera nendawo yenu yokuthandaza. Akudiscusswa bazalwane ebedroom. Ebedroom ilanguage yatshintsha. Isilwimi masiphele ekamereni. Ikamera makuvuthwe kwenye dimension. Yazi dimension ithetha ngayo. Makuvuthe any dimension. Otherwise, uba i-bedroom yenu izaba i-boardroom, uyawungena ngapha, the more nidiscuss abazalwane, the more kukho indawo esifayo, the more kukho indawo ezoselayo. That is called because they are display. The more kukho indawo eziphelelwa ngabantu. Mavuthe lo mtshato. Mavuthe umtshato wenu. Mavuthe umtshato wenu. Lastly, tell me about pressure. And to every married couple, tell us ngafakani pressure. Amadoda awafani, amakhosikazi awafani. Sukumthatha utata ukopi lwezenziwa ngamanye amadoda ufuna zenze kulo mtshato. Suko into ezenziwa ngamanye amakhosikazi ufuna inkosikazi izenze kulo mtshato. Wonke umuntu wenziwe ngale ndlela uThixo amenze ngayo. Study the language. Studisha umuntu wakho. Mazi uthanda ntoni. Umplease ngale ndlela umazi efuna ukuthathwa ngayo, afuna ukukholiswa ngayo. Singasifakeli pressure. Alalubomi from scratch. Ingabizi happy couple goals at the expense of your inner peace. Ningangene ematyaleni because you want YouTube channels at the expense of your inner peace. This needs pleasure to build your marriage. Azawuniqhwabela abantu izandla nisawuye kutrenda, they find the next trending couple. Badishiye umtshato omuhle. With those few words, I want to close with those few words. Awukho umtshato ongena challenges. We are not here to promote challenges. Sizothi umtshato wenu will be a joyous marriage. Joyous marriage. Both of you deserve this happy season. You deserve this happy season. As I'm closing, Shalom.
ngicela ningayeki ukudatana. Don't stop dating one another. Ningathi nisambe emshadweni nithi nifikile apho benibhala khona. This is just the beginning. Spoiler endleleni, spoiler emoya, spoiler kucima isibani, spoiler ebulayitini, uyaspoiler uyaspoiler sendithandela uba kuyobalukiswa ufefe, sendithandela uba kuyobalukiswa ufefe. Tell once more about the children is out of Thank you so much. I just want to make a declaration. Kuwo wonke umuntu olapha otshadileyo ngenxa yalamazwi etwavule apha. Mhlawumbe uhleli nomuntu endlini. You have become strangers. You have become foreigners to one another. Enenile umshado umhlepha ngaphandle kodwa ngaphakathi ukonile. Bengifuna nje ukudlulisa lamazwi. May every marriage that is represented here, uThixo remove every bitterness, every misunderstanding. Mabe mnandi emitshatweni. Siyalela every spirit every spirit of misunderstanding. Let there be a great sense of understanding. Makuvalwe emitshatweni, makuthethwe ilanguage efanayo. Sizoma apha at the stage, sizokhweletela imitshato yamakholwa ephansi kohlaselo longendawo. Izawuma imitshato yamakholwa, izawuma imitshato yethu ngegama likaYesu. Siyawuqabela ngo-21 njengompostile, siyotshona ngo-30. Siyawuguga sitshadile, siyawuguga nabalingani bethu ngegama likaYesu. Sizomemezela kuwo wonke umtshato ukuze luphawuliwe in reality. Not to the account to my pain. No divorce is your translation. No separation is your translation. In the child of your people, get down in the yes. Nalapa West Room, walk about West Room. I was on teaching the child. I was on Sifina. Simply, men who are your mood. Get down in the yes. Mabakhumbule the vows abazenzayo kwizitrato zonke zeligama. Wonke umoya kaJesu
ungene emtshatweni kodwa imitshato elapha shall be a true model. Amen. Umtshato onoKristu. Umtshato onoKristu. Amen. Umtshato onoKristu. Amen. It is done In the name of Jesus. in the name of In the Jesus. mighty name of It Jesus. is done Oh, in the yes. name of Jesus. Amen and amen. So every time when you gather, nibuka umtshato wenu. Nithi lento ayisingathi. Nibe nengoma elihlabelayo xa ndohlala phansi. I'll put you in front of